Tangsalo Katasora SB School Playground o MLA Cup Knockout Football Tournament mwthangjakha. Abono rwgwi kaisa panda bo khlaijakha o salo. Asalni panda o manjakha TTAADC ni CEM Ronald Debbarma, Montri Brishaketu Debbarma, MDC Robindra Debbarma, abo hai kheno winner rokni bagwi prize money tei trophy tongo hwnwi sakha committee ni adongrok. O knockout tournament ni first prize champion wngnai hwnkhe 1 lakh manai, tei runners hwnkhe 50,000 manai, tei trophy bo mannai. O je uddog naharnai je chini Katasora Kalyan Songho rokno belai paiphlaiya hambai. Tai tinini o udbodhoni je onusthano phai sai mankha je o je football knockout tournament o phatarni kunu player rok entry maya. Tai omo Simna Bidhan Sabhani je VC, Village Council je tongbaimani, o Village Council ni bisingo no o khela, o tournament thwngjaknai ebong phatarni kunu player rok oro participate ma khaiya. Tai kunu hire ma tuya, tai jai A division, B division, C division o thwngnai rokni bo o tournament o borok ma thwngya hinwi ang khwnakha. Ebong je o tournament omo onek kaham, karon ki o je village level ni je football tournament phaijakmani, omo para level ni je talent tongmani, o talent no naharwi teibo kaham platform o tubunani bagwi no o uddog naharjago. Obono paiphlaiya hambai yapharo je committee rok tei chini o amchaini honorable MLA eba minister chini borok gwnang sir Brishaketu no bo onek hambai yapharo. Tei hai kheno chwng TTAADC hapang bo khela dula no, football no hwnwi, cricket no hwnwi, ba volleyball no hwnwi, joto khela dula no chwng bahai khe kuchuk saka tisai man, chini je chwrairokni talent no bahai khe kuchuk saka tisai man, omo uddog naharwi tongo. Ebong football je tournament khaijakmani, tabuk o season o sara Tripura haste kwrwngwi no joto jaga no khlaijagwi tongo. Ebong chwng TTAADC hapang tei chini je MDC tongnairok, chini je MLA tongnairok bo jeswk mansak borok chubachu khai borok rwi tongo. Oboni bisingtwi tei kaisa samung je hamya samung ba hamya manwi o klaijak, drugs o klaijak, ba bibhinno dhoroner je hamya nesha o klaijak rokno bo chwng omono mukti rwui khela dula o teibo interest khlainani bagwi no o chini saktharmung bo. Tai hai kheno tini o Katasora mato omo puila bar phaiya, omo ditiyo bar phaio. O Katasora mato o chwng TTAADC hapang kaisa uddog naharnai, o mato bahai khe teibo naithothok khlaiman. Chini Honorable MOS, Minister, tei chini o amchaini chini Honorable MDC, chwng joto mililaino uddog naharwi o mato bahai khe teibo naithok khlaiman, omo chwng uddog naharnai bwskangni salo. Ebong advance kunu kok saglak, khub kaham khobor, norok o season o eba o nogwi watwi sari khe kaisa koktwma kaham norok o amchaini lukurok manphainai, omo directly tini saliya, chini Honorable MOS ni bisingtwi, chini MDC ni bisingtwi se, tei chini bubagrani bisingtwi khub koktwma kaham sokpai tongo o Katasora field ground ni bagwi. Omono o football tournament o jekunu kaisa VC champion wngnai, jekunu kaisa VC runners wngnai, tai chennai bo tongnai, jitinai bo tongnai, omono kha dulaiyaui o tournament, o knockout tournament o kaham kwrwng tei pairwlainani wngthung committee rokno bo koinai, ebong tini puila khela, udbodhoni khela o chini Krishnapur VC, tai chini Borgadal VC ni bisingtwi khela wngwi tongo. O khela bo kaham kwrwng khe discipline bai pairwlainani wngthung. Tai jotono kaham khe thwnglaidi. Tei Krishnapur, Krishnapur. Ready? Okay, belai khe.